Иҷыдоу аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа ари ахҭыс иазыԥшижьҭеи акрааҵуеит. Дранда иҟоу ахыбра даара иажәхьан, ачымазаҩцәа рымаҵ ауртә еиԥш иҟамызт. Ахәышәтәырҭа ҿыц акәзар, аартра алыршахеит Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Европатәи астандартқәа ирықәшәо еиҭашьақәыргылоуп шьеихагылак змоу ахыбра. Адәахьы ачымазаҩцәа рзы иҟаҵоуп рыԥсы ршьара ахьалшо аҭыԥқәа. Ахыбра ахаҭа акәзар, аиԥш зеиԥшу ахәышәтәырҭақәа ишрықәнаго еиԥш, ҩ-хәҭакны еихшоуп. Ганкахьала иҷыдоу ачымазаҩцәа ҳәа изышьҭоу рзы еиқәыршәоуп аҽакала. Ахәышәтәырҭа аиҳабы Гьаргь Кәарҭаиа иажәақәа рыла, зынӡа ахыбра 140 ҭыԥ амоуп. Араҟа аремонт усурақәа инеиԥынкылан хышықәса имҩаԥысуан, урҭ ирықәхарџьан 210 миллион мааҭ. Константин Ануа раԥхьатәи аԥсуа ԥсихиатр ҳәа дыԥхьаӡоуп, уи изанааҭ ала аус иуеит 60 шықәса инареиҳаны. Ахәышәтәырҭа аартра иара изы акыр аҵанакуеит. Иахьа ирзеигома, уаҵәы ирзеигома ҳәа ԥшра сымоуп. Са сыхәҭала, ауаҩы, ауаа зегь гәҭакык рымами, сгәыхәтәы наӡеит. Абри аҩыза сахьӡап ҳәа сыҟамызт. Ирацәам иахьа ҳтәылаҿы аԥсихиатр изанааҭ змоу аспециалистцәа рхыԥхьаӡара. Убри аан ашәҟәы иҭагылоу ачымазаҩцәа 4000-ҩык инареиҳауп. Аԥсихикатә чмазара ҳәа изышьҭоу, уи ахбаҩ лаша, миллиардк иҟоу аклеткақәа змоу ахбаҩ лаша, убырҭ рчымазароуп изыхҟьо. Аилкаара ицәгьоуп, ахәшәтәра ицәгьоуп. Алҵшәақәагьы маҷуп, аха зегь акоуп, иара ыҟамзар хәшәы ыҟаӡам. 13 шықәса инарзынаԥшуа аԥсихиатриатә хәышәтәырҭаҿы медеҳәшьас аус зуа Лина Кәыҵниаԥҳа иазгәалҭоит, ачымазаҩцәа рыхәшәтәразы иргылоу ахыбра акыр шаҵанакуа. Ома гәаҟра ҳхаҳгеит, амамзара аҽак, аха абыржәшьҭа даара ҳаигәырӷьоит абри аҩыза аҭыԥ ахьаҟалаз. Сара сгәы ибзиаӡаны игәырӷьоит ачымазцәа аҭыԥ маншәала ахьроуз. Аԥыза-министр Беслан Быҭәба иҳәеит, Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны ари ашықәсазгьы асоциалтә проектқәа ишрыцҵахо. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу ахәышәтәырҭа аргылара ишаҳәо зыԥсихика уашәшәыроу ачымазаҩцәа ацхыраара бзиа шрымоу. Ахәышәтәырҭа аиҳабы Гьаргь Кәарҭаиа аиҳабыра идирбеит ахыбра аҩныҵҟа ауадақәа шеиқәыршәо. Араҟа зегьы хиоуп, иаанхаз ачымазаҩцәа иаарласны арахь рыиагара ауп. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.